Президенты грантты фонды дыккаг конкурсы Цӕгат Ирыстоны фондз ӕнӕкоммерцион уагдоны систы уӕлахиздзаутӕ. Ӕххуысы бӕрц ӕдӕппӕтӕй иу фараст ӕмӕ ӕрдӕг милуан сомы бӕрц. Мыггаджы совет Згъойты рамбылдтой 3 милуан соммӕ ввахс. Сӕ проект «Память сквозь века»-йы фӕлгӕты фӕсивӕды хсӕн хъомыл кӕндзысты культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕм цымыдисдзинад. Сӕрмагонд цӕстдард аздахдзысты рагон арӕзтадтӕм, йӕ бындурыл та сараздзысты туристон центр. Интеллектуалон клуб «Альбус»-ӕн та радих кӕндзысты 3 милуан соммӕ ввахс. Сӕ проект «Брейн Новости» фирмӕ цӕудзӕн алы къуыри. Хисӕрмагонд культурон куыстуат «Благодатӕн» та рахай кӕндзысты 2,5 милуан сомы. Архайдзысты Ирыстоны ӕрмдӕсныйӕдтӕ бахъахъхъӕнынӕн. Проекты сӕйраг нысан нымӕтӕй ӕмӕ сылӕкӕлмӕрзӕн быйын чи зоны, ахӕм сылгоймӕгты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Ӕнӕкоммерцион организаци «Лоскутное одеяло» райсдзӕн 760 минмӕ ввахс. Хъусӕй ӕвзӕр чи хъусы, уыцы сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кӕндзысты ӕххуысгӕнджыты. Проект ӕххӕстгонд ӕрцӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы дон ӕхсӕзӕм скъолайы бындурыл. Нӕ республикӕйы туристон клуб та бахардз кӕндзӕн 480 000 сомы проект «Компас спорта»-йы фӕдыл. Йӕ фӕлгӕты 10 азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕн араздзысты ахуыртӕ. Хъуамӕ бынат базоныныл хиуыл бакусой. Фӕнысан кӕндзыстӕм, Цӕгат Кавказы регионты хсӕн Цӕгат Ирыстон Президенты грантты фонды конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бацахста дыккаг бынат. Фыццаг ссис Стъараполы край. Ӕдӕппӕтӕй та ерысты бацархайдтой 11 085 проекты. Конкурс цыд дон 6 февралӕй 6 апрельмӕ. Уыдонӕй 2402 рухс фендзысты.